Бихи биребитин сагылыбы талгасын ханагар билинге кем кихите, бу билинге патриот кандах болуктар. Мен санавар патриоттен басадан туран кене инициативный болуктар. Онна норотун дойдун тугар билектер. Дойдуга бер ниле харадим болбакка хаянды бетин көгөлөн келектер. Онук болот. Сеп. Күнү көрүшүлөр бит оттун бүгүн бихи элдер хамбат Айсен Сергеевич Николаев элтимең анан этитигер Келер икитинче сүрбес сылы патриотизм сылынан билдерди. Бүгүн биһеги бу аналатини ырытыкпыт, саналыргытын суруюң беребитин сагылыбыт. Итеке аны. Биге Россия кескелебит. Эти курдук оттон Элдерхан Ияхкали баттыгыттан тергедылы дойдуга бернилях болу, дойдуга таптабыт эсэ күйгүрерин тухугар бир тихтяк тикүлэ салганан барар. Күндүк рачилер бит бүгін биге ханал бутыгар сырты кехэнгэ дирэ тергылы бу күнү суны кечасын күн райутан Асен Сергеевич Николаев анала тиетин элбэхтэ көрдүгі тихтігіт. Оны бүгін биге рытыгпыт. Күн рачилер бит эхеге мес аналаргытын хаяндағаны биге тердегптін бағарабыт. Оны оқағыз 900 1-4-2-9 сүрбекке 6-12 деген WhatsApp-ыт нөмірі әтеніне бейгі студия бітігер әрен келенгет емес аналаргытын әт қолас күтінен дердеқітін сөп. 4-2-2 30-тағыз 9-ын сәтті, әбетті 4-2-2 14-39 тен 2 төліпеніне әқпет, онында қайтығар ергетінен әрен келерінден ұңырабыт. Оты бүгін бейгі әпепі күрдік еті анал тұхайыға олы сәлбәқ темет арылынна, аноға кәлер кітінші сүрбе сыл, дойдуға бір нелек болу, патриотизм сылынан білдерілдіп болығына, өсі түңхері кәлемлік сайды тұғар арас тосқолларға өлі қайдық барықтағын. Артика ұлығығар сайды социалны бейектері тұту, сол тұту әме болғымтыға ұлынылар. Әдір кәскілі политологың ұрықтың бағырымын, оның әде әдір жон, бұ аналитеге тоқ саналы ақтырын кеніне сәреден бір білек бұдан. Студияға үрді көрсәді. Ағысты, Василий. Көк әді, олымын көрсін, Василий. Василий Уваров, политолог тен. Әді Василий басын тұрым, бен түскінің білінері әдір кеге, мен әдір политолог тен. Риданы, хаса Өз күрспін СУФУ Истерскі факультет ғұрпан политология. Тоға бұл политолог болғы ғанын? Ата мен бәм осырын оғыр дақтыны қойап политикан өрденін тәрігейін, онына осын бітенді барамын, тұға әсіптір бәм дөйдбір тұқын лүйқым барамын, осырын тұқ политика түрінен. Қайда дөйдіңі? Бәм Аматта Хаджауын әмесін әлігі. Оча тұға әсіптір Осынан бұл политология деген хақа ерері ұлағының хайдыватақ тек қойап, бұл аңарды таққанырар наука олар, политология. Хөлі наука. Хөлі наука. Бұл атақ бұл истерістік факультетінен бар, ұрт кафедері тәбілінің бұл қолбаған тұхыджар. Оттан политолог деген бұл политиканы ұрыттан көрер, политтехнолог. Ата білеген Бүхеге республика бітер оны өсенің дойды политикатын бір ұрттыр бұлақ қат кейге. Аноға Бүхеге республика политикатын жәйті қайда ұрттығы деп бәдір жон? Әдір жон жа. Ата бұл Бүхеге политика, тұс, хақа әрігер бұл тұқ бұл тұрған ек қағап, өсенің бұл тұқ өметі бұл қолыр бүгін дағана. Елдархан бұл қаябыт әтейтін, әне барытын қаз бейді түгін ұрттан көрін, қолыр тұққа даналарын преподателері күттіманық білсен қаян, оны көрдігір табыт. Онтан, әте, студенттер әбіқ бұлақытты бұл халағы өрінерден. Онтан бұл политиканы осыяның қайдық сығыналы күтік. Бұл білген республика политикаты. Бұл білінген политика. Бұл тұм бұл, бүгін бұл әтелі бейдің күрдік келер ғылы тұқтен ұлыны ұпытта. Патриотизм. Ені бей үрдіқтік тұқтен ұлыны оптимистичный Гражданское общество бейті қықтақ бұд, оны бейі гражданское общество сада қарбыдар, через тұғарының өкей бәті іс сүріғақтан патриот әрі оланы таққар қықтақ дегені бұд, өлігін бұ түгі бейі қайбыз. Әте берем, еніне алғыз волонтер әтті де біліңі кем патриота, ол ата кені бәті инициатив ола, нұчылы тақы көгілі әхін нәқ бұлықтақ бұлады, оны дойдутын тұғырлық тәқтен. Әң ағыр
білінген кәм патриотиян бұл маратиян көрімін. Қолбор кене қанада артыпты, басқан тұран. Қанада артыптар кене бәсін дойтын ұмны оқтақ, бәсін дойтын тұғығар, ола бәтір бұл сағатын херін тұғығар, үрді ақ қанада артыптар кене дойтын аттыға жақтақ дегенде бұл. Бәм тәхі патриоптың дегенде бұл? Бәм мен патриоптың дегенде бұл, қанада артыптар бұл түрәбідерінен әміс балда деген. Қарадерінен қанада артыптарын құрып әміспен дегенде бұл. Атон, эти дойдем тоху гарты гуляли на лахан? Дойдем тоху гарды. Мен билин хулур верхом битерем бараман, аттан дойдуар усайнан тохата харга дама. Образование тутнен барахум араман. Ты хиригур лихум араман? Ты хиригур лихум араман. Сап, Василий, билиген бихиг бу бюнгу Асен Сергеевич тухайен атитин, анал атитин ртых путинлина. Бастан Джон Санатын стекка, бу Джон Серге тергадылын Екітінші 19 сыл ұмнылы бат білет өгеннерегер түгі білеті көрелілері әбіті, оныққа бігі корреспондент дейін тоғыласты, оның ұйтығы бастан көрек қонтын көрсетін салдырды. Әрі көрем. Бұл ұнтан там ұстан ұтық бітен істейтім, ұтық бітен. Ұтан пакашта білген вопрос көтірі болақ. Тан он на воллер. Маста дина тоха тарарна ларди. Ант анда иду днену сна билдергна. Сахира ты будешь стоять, а мы там стоять не будем. Идем халм. Сахира там бо кенеке маста на туту ну. Сите стади. Этан сите хилде тутолдар волда бы лахтен халибен. Вот на тан самогазу. Сузанан Эдах мероприятие было в Аддам. Холбуту на 100 доллар. Там был Петра Алексеева. Это вообще ремонт, сол ремонта. Эти городы, короче, бит Джон Сергей Ханатин и Хиттибит. Он ухал, когда, короче, бит Егеми Саналар Гатин Лестинг, бит Егеми Ватсапит номер Лелира, а стал усю сон тетик, и висит он того сюрбекки, а вот он и кидин номер Ге. Бой кидин че вон того сыл, а ханерер сыл бит бу республике, и нике сайды тигар, сами улахан сети хитне не хиги тугу актигити. Он Ватсап тарга Таханалар Гатин Сурени хинг, он на бу аналитиген ми бягат тугумет этиле, Саналах Булахан Лестерин. Ото Василий, я ханагар, и кидин че вон того сыл бу Республика не кай дуй тигар улахан сети это тухти анын. Тамин ханагар басасан туран биеги бу жомут тухгар дихаб биеги кадик улан кадиха олах тахтар олахтан тахма үдүхтэх. Ано кинлер олахтан тахма үдүхтэр бу кадикти бу бир тух эпидем курдук олахта эпидем курдук элүнлер хем ману утора хама сату тута хурдя улахан тух позе дихмин. Инике хардык осенен дех. Бачатыр бекет инчо он тогас сал самай улахан сети хите те элүнлер мостатун тутун саглахана курдук курав. Алтын, кеті енші бұл он үрбе құлға әте патриотизм сылынан білдерді. Әңағы қайдағай бұл? Патриотизм тұрын. Әптің құрдық үрден әте қайы бұл, падешкалы бұл, әте тұғы. Оның ұттан тұқты қайы бұл. Әте патриотизм да бар болғаны беге бұл ұттық населенде дағаны дек қайып. Бар ұттындық проблема. Ол оның Әдір жаттар түйергер таққыларынан әлбейті, оны ол өттінен, осын бұл зырабақырынен өттінен тұқ тейбетті, үлігіз осынан тейбет. Оны бүтін қолы бұр түйергер барылара, қолы бұр құтыттан да бұл маны түрттәқ өтшаттар, бүтін барынан дөйділері таққан бұл туғалағы дөйділерін тұр, туғалағы жан болғаларығар үрдәқ күскімен бол Тәйірін хайдет әйе. Тәйірін хайдет әйе. Бұл құлбұр әпті де, Арсен Сергеевич тоқтен. Бір проектінен тоққа сақа әрігер бұл тұғы оңғыруға. Инфраструктурын хайындарыға тұғы бұл тұғы бігі мен қаятым деді, ұтарым деді тұғын. Бір тұғын тұғы әйтір бұл тендері осынан келі жандар қайылдар деді. Оны көзік муниципалитеттер бәдер алынық тақтырден, ол түгі әппетінеге, оны штоп олық тақтырға үлі дағаны месесі таққарын түгігар. Олық тақ көл әнші дүлі? Олық тақ, өтшіңі оны үлі де месесі таққайта, қатшы дағаны осынын қамдеті дегені өнде әбет іспетігер. Атын, білеген қолыбыр әтчет, әтіргілі Мені таласпатты ерігерді, кені қаяндағаны өреған бітерін барын бұл қора сірге қала әттігер, әбетер көрдіян барын өлі бұл баққа әтжар. Итінне түтігар әйханағыр бәдер кейі, әтіргіл өреқынан да ол баққа әдер кейі әйханағыр, қайдық
тихтех уле бардагна өтчө дуйду төртөнүй. Эне төп мен анавар дах бу хамсах үле даңа дик кайап болай. Бу эптен курдук бу тегергер хамсах болуп үле бар болгана. Эти туту дөттүнөн токтөттүнөн холбур үле бар болгана өтчө такар болай эм бир. Ото коркада анын нүгүл көрүп бе хамсах үле бар болуп болу же. Эдергедле үле үле бар оганын баран ол хамнас ол олор же эне тегегин барар болу. Тегергер оттон же туттун ханын нолор кайап болгай. Аны болай. Атан ток эне мен патриотизм мен токтак жаны мен хүлдәк күз көн билете берете билин хулбур ток кидде же осколо алара бу хулбур гим гини лахан деген деп курду бот дене ток жаны мен мен Аллах бәм хөвләһен дип кап дәр чүкә бе огыны кырдак тиңи ихтияк бит яны мен осколо даттан патриотизмга бәм дойдун таптырга очакени бүтән дә баран кендики бәсен дойтур керен үлелән бәм дойдутун кини бәдә хайнарым булаҗа эдерке гимрәтен биләнде тол гимрәтен хайрын эргенәрәтен белән булачак. Аны хаянды билектәк. Билектәк. Ата бүген Асен Сергеевич бизнес айды тер мен улхан булгым туны урды. Аны хаян бизнес айды тер хайдак бер аны биге республика бит бизнес хайдак хайдак тагы. Канны кайыска. Бизнес мен ана бар бу бизнес тога өтмен хайдак та хул бер атласын атлатын деп күрдек. Улар махын бизнес планы аны тога тамарта. Бәр саңа продукция келдерен аян тутан деп күрдек. Эвер услуга төрен би хайдак тагып тиягны бу. Ул бер сахалар бәбет брендын аян же сахалы ет оңорон деп күрдүк. Бәбет саган келерек тагып бит. Ачыгына бехе болгонда таз дөздөр тарамбыт. Вот. Мен хулур бәмен ямандык. Ата тегерегер. Тегерегер те тох тох те кабы. Тан тегерегер бәйтер ты кайсызны төн хайнарык тагып бит. Мен көрөм бәм. Ата билеген холбур этелер де ты хиригер этер гылы ты хайсты дер бол батак тен де онна мечу талды билелер онна ме брастыр баллар онна ме предпринимательдан дер предпринимательдер балы булактыр белери бизнес да онун кинлери хайнери көчөт берен ханага хайдак барык тагы бу үле кинлери хайга эти билеген токтор баллар ди тох технопарки инде курдук вот анда мындык хебелер ханга продукциянын орун мындык эдер мындык хайдинер бизнесмендер холур кимрехлер бутта вот онда курдук эме би ты кайсысын бу предпринимательдерге ханга каланар докторго чосун токтой кап качан дагана дугар субсидия инетчинен би аям бу сулар сөтү түкөмө бар булак так ха вот сөп же васили эдер ки эдер политолог санагын келенле спикер мактанабын онотон судагына үйүнөн сайдан бу билигин хөсөр курс булганды анан кенеке бир республика бир сайды тыгар политика тыгар политолог бүгүнөн бен клакын бехи келерек келерин кет эрнебит одан мактанабы күнү көрөчүлөр би билигин бехиги келер түхмөк битигер же тергезылы эксперттер кытта ханда кепсе текпет анан санагытын үлөстө олорор Бир улахан түген саха сиригер пассажирский хамсахан сагылымыта саха жоны өр күппүт түгене дибин ден жокускайттан кати ден кирачу сурия. Кырдыгы данытын быйыл бу темир суулугар тергедлы Джон Серге сырыта сагылымыта бу биеге республика бит индике сайды тереме улахан событие болар. Онуха күндік рачылар бит бүгін Илдархан анан этитигер ордук тоқ болғамто ылылықтағын итенне бу болғамтоға қайдық үле барықтағын туғынан биеге келер өлжеттер бұтын күтті кепсе тек бит. Оның эксперттері биеге студия бұтығар үлтімен депутаттырын ыңыр бұты. Алысты студия келіп. Өтеке әні сөйбетті? Әлі үшін олына кіз. Алысты. Сөйбетті өтеке әні? Олырыққа. Ото бидди бидди билегиндер тияхы өгес курдук. Елена Христофоровна билбек кейден оғу болуара. Елена Христофоровна Галамарёва, Илтимен Котусир Аяқ Саннақ Нұроттырын, она Артика Джалалыры Гарсиз Комитетін бересі дәтілі. Юргияна Федоровна Захарова, Илтимен Бюджекка, Нолокованы Сына Билетикетер Сиз Комитетін бересі дәтілін сол биятчы. Гаврил Николаевич Алексеев, Илтимен Бюджекка, Нолокованы Сына Билетикетер Сиз Комитетін бересі дәтілін сол биятчы. Она Тихайсуатын Сиз комитетин члени деньги. Родион Капитонович Зорин, Ильтюмен Урбанга, туризм на сиз комитетин члени. Ага, и только я. Я бы говорил, что это было бы
Анан этини ми бегаттан искетир ыртырта кып бул элбахта аңаран аңаран келе кып бул аны бүгүнче бу биге точка турабыт бүгүнкү күнгө анан самый ордукчу болан аспыт сылырдагы билин быйылгы сылга улук болгомтун токко бурдугу түш. Риданы атын жонтон Елена Христофоровна атын эмес тектип эн ага деген. Эре бу аналитиктен то хамы хөбүлүш типтин жен бу хакаерин хайдыта он хакаерин хайдыта аңардас бу хакаерин ара хайдытин жен бу бака бу макро регион Дальний Восток он Россия хайдытин кытта бирге хевестен аңарууга жен онну күчтөгө тип болла окурдуп аттат. Үрүн би инфраструктура бол. Ол хайдыта ол туу жанатар болла бу би үс федеральный хуалы ола бетер. Билүү халыма он лена үс федеральный хуалы кол бур үрүн хама улхан инфраструктурна объект бу моста тутар. Ти онна болла ана бу билүү өрүхү турур кекке мосталар эми аңгылдык тактар. Ол болла ана бу сака херен бу ин кенас келарга ин келарга бу Россия онна бу Дальний Восток хайдытер күшке хайнары тактын ол золон аран илен тура сол бар булланы барта бар булар бен сайды бар бул хайды бар булар холор бу идеране хол бу билү хола асфальтны на охолло аттан бу бу билү яңарга сайды күшке барда онан булланы эче аяксылы хигер аяксылы хигер онан булланы ти кели бари хамсахан он урбаниттар ген үлөлөр күшкү хүрдө онан булланы илен тура мостон охолунда бу калма хол авион охолунда ити республика өтүнөн бартына күшкетен ыяктак. Өтө хүрбү 5 жылга жери мосту тутуутун эренер битин эттеди элди. Тэхет улуй. Онтон мен билер менен болгана Министерство транспорта России болгана ити проект уже кирен жар. Анан болгана ити проект билахына уже чопчулунан качыта көрүлөн тур. Анан болгана тахилгеттен уже проект тагын үлө тагылынык тагы билен тур. Улуу сыгырхан проект болот. Хынаттан бол бакка именно оң хутунан билен турат кыгынын тыйыстымный вот сайынын көрүп куяспыт эмне хүрдах инженердерге инженерлер үттүлөрдөн хүрдах кыгархан тутуу болуктах аны уланда чөйдүк ааган оттан чөйдүк бартын бүгүнчө бүгүн аны пабла элбах үлөнү күйтөп оорукана рожон кутунуш отту бүгүн ордук тугу учур бото билет эт то бүгүн бу менин мияга ара угасты бир комитет бар тогу урбаниктерге хага дөрдөндөргө нолокко тогу кутчат якка жен этип титикилдер якка жен келдерде ога ара мен херген хиттим тил ванна бу эдердөң билени сирк казаяст бага жен мени олок докторго деревня олок докторго жен мени тукта үлөтө тахар якка жен Мелкене онан билим пример кендүк эттер дары бу окулур бу былырын түрдөн бир кайсы гран беренлер бу хеттон алты ки ура ки үлө болганнар жоо үлө эмес деп атасыз ону хүргүтен дашы үлөл тиякка күйдүк кенен итим бу просто мега кеттик жерде хеттиле тиякки итеп боламын ону астына кеттим же айтычы эдер кихиме келен этер же тыгергер дойдутугар таксар кихи болото же кеддик патриот жен онуна тийин үлөлдеригер услубет элелдеригер услубет элелдери тулала такым сахандыр баалдар жени те коопула да андыга она бу бийти туга программаны колботулан ыгылды бакка бир биту добрых дел кулбур бир ыгылды бакка бир программа оромут күйхүрдемит үч программатын бири оңоромут ана олоктак бу тутууну бээт оңороктак жен турурбут эме мин онуктук ошойдик верде ханатты ти мээтники бээт оңороктак ана услубени билер була жен олоктак жен бээт камнастаныктак камнастаныктак калыктак жен качы биха республикага хааланен кийи да эче хайдак бул ана Итихама илтер хаммат анал сургор эптигер оттон хамай тебе эрки бе абалла ичи рах бир үтүнүн үлөмөстөр бу бакка биле олоктак ки бети оңордогону туттаган хаптагана
качествотын оңор булага диген. Бир тинен бул болгон. Качествота онтан биле бәйләре токти кабы биле. Истеректен сурактыр тема. Оңор онтан кайлар булады. Чүндүк тута көрөгөндөр булага ди. Көрөстө жактар онтан, конечно, чүгөй. Тоннати мен биле бу депутатка туруу менен бем улускорлаб кеге болгондан, ти патриот теңде ого эндер ого питер истемине мен тергеди махан. Күжүктү оттон улускорлаган баран алраттан биле үйүнөн сандан таксы бу жанарга. Күжүктү бегене олер садак улус эгер республика эгер хатчы бетет кийен бу төптөр тарати урбаниктар менен ба проблемадан тебитте хатчы бетин эгер эргидеген эре тон бары сайды болар булла деп атта. Болинде хама хептеп, хама хептеп ати. Онда ти вопроска тох атынагы деңгада мен ти хама айттан билеулуктан депутат боларым быгытынан ти экологический мониторинг орунда хама атын алуко руку посланиялардан анал сурактардан якади алуу атын болду. Тин ха херки хеттим оннан андай ду андай дуга билген осунан ти аңды социал-экономический хайтыры өтүнөн болбакка. Эти барта өйдөнөр, эти барта бар болунан да огынан баран билген алык проблема эти экология вопроса турдага ди. Оттон Илдар хан басты кугаами экология кугаата олин тинтеле билген бие жоннор биелере уже биелер мониторинг аналарыгар ди туспа оңолубдан хачына он клик база тыгар оңорок бүтет эди. Мен тати хама мен жене тахта биям хергести бидим. Ателина Христофоровна, бүгін қадері әтей барыта, бұхайды бұ барыта артикан өмей ағыртта құрды кәтелінді. Әйін ханағын істеқпі тендіне, Әсен Сергеевич бәтін әтейтін істен ағыққары бағалыстандың кәстеқпі. Значимым событием уходящего года стало включение 8 районов нашей республики в арктическую зону Российской Федерации. Это политическое решение президента страны Владимира Владимировича Путина должно иметь конкретный эффект повышения уровня жизни жителей Якутской Арктики. В этом году жители арктических районов освобождены от уплаты налога на имущество, транспортного и земельного налогов. Это первый реальный шаг поддержки жителей Арктики, и я благодарю депутатов Государственного собрания Илтумен, представительных органов муниципальных образований за поддержку этой инициативы и оперативное принятие всех решений. В 2020 году вступят в силу основные документы развития арктических районов республики. Утверждена стратегия развития арктической зоны до 2035 года, начнет действие своя отдельная госпрограмма. По моему поручению, в 14 государственных программах республики включены специальные арктические разделы с объемами финансирования до конца 2024 года 35 миллиардов рублей, из них 5,5 миллиардов рублей уже на 2020 год. Эти агыс биле Арктикага кийбит улустар тилхан көмөлөргөр кырдык агалагын бар кылыбыр этен улуктун эмис кулагандар этенине кылыбыр эн этете алган көмө бул диян. Ата билген налогу төлөгөн кыл битегер болор аны бие жегони сулу салык тактыра бу күндөргө же ток токтора налогтан башка мамлекеттерин өлдөктөрө жаһанбын онда ите политическая жакка бу амбастыкындан Россияда хамагар кени амбыстыкынан буманнык баары кахептен жонологон тупсарарга ден ити хүрдө корсун онна каханда бул батак налогтан басколону болла онус улус олок тактырын баратын аксанын актакка онто ити эре бул бакка кени билген стратегия развития арктической зоны деңге отуп беселга хүрдө улахан бу Каспийде улуктак дайты кыттыдын эти ататыла. Эти IT технологиянын WhatsApp-ынын нөңүе жонтон эти комуян. Ол комую түмүгүнөн көрдөккө бары субъекттерден хама активный бахарын улуктактыр. Оготуттан кыт жагар тие бар кыттыбыттар. Онун хүрдөн тирене этилер кибиттер, он ол этилер токтарынан түмүктеринен анализ оңолган бу стратегияга элбах эти кетбит аны булла хорога кетбетак тыгыла орин бүгүн Асен Сергеевич бияка хордак берди же онда бейбит спириттен отто тугу проблеманы түгөттөн көрөр болак бити концепция устойчивого развития коренных малочисленных народов и арктических территорий ден улахан
документы по депутатору на местное самоуправление. Человек тыла документы он надо он это мне тоже блять бо он того с брыгаем блин беги республика батыгар к матаранга джон бардин статистика богатен кюшкетен турар он олатиге беги амбастан сохой бу пыттаны торы улаханнык мадны көстүбет курду кете олунук балахене бары оны буллана кине этте ул бура аспиди гияха КХКа кетбик гияха местное самоуправление, представительный орган, нартухпар, государственный, федеральный орган нартантия, ото барыхабатюхен, бу дионолога тупсарыгар каяхтах петтен. Самый үрдік тағымнақ түген бұл сылғы аммағы болбыт спортивны 10 юлардың саналы үгінден бігегі күрәтші бүтілістер. Сөз түгіл ағыс 914-219 сүрбекке 612-ден нөмерге әйге ватсап үлдістерге тегер ұйтан еңден үңірабыт. Де онына ұтты бүгін бігегі бұл Илдархан үлтіменге тұхайын әппет әтейтін аналы тейлерін ұрта олар ұлтының Сайды тігерме олақан болған туырылына, тіннен бәң бұты қайыстыватын сіз комитетер бар кейі боларын бұытынан ордық түгі жұр бұдың атайды? Оттын бұты бұты қайыстыватын комитетер тұрысыр, үрін бап бұрыс бұттен бұй үтсен аты болар. Ол күрдік бұ үлі бұғылы бұға тұрысам бұт, үлтімен постановление тәркелерімет бұ үтін атын механизматын, оның Проектистаны күтті ғанна бұ Илдархан бәйтін аналатий тегеретті. Ол күрдік бұ әйіл, үлтімен депутаттарын күтті бігілілі әрмет. Бұ механизматын оңырамыт бұ ділян чағына кәтіғыларға төбәтігер ден. Онтан тәрілілі қағастығыларға үйтігер бейін сөкова көліктердерге ден. Оның аналатті. Оның бұл ғана бұл қасыңғаттан жы сорудаған толыр аналақ бүттен бар. Ол күрдік онына механизмдан токойдық тақ бүт, онына ол механизм қайда ғойлық тағын. Бұл аналық қонына ойламыт, өте механизмдан токойдан үліға керек тақтен тұқын. Ача кетінші үрбі ғылғы түйірді қашты тәңір? Екетінші үрбі бір сылтан деген ғордық. А, сүрбі бір сылтан. Үрбі ғылға разыр болдық қатай. Үрбі ғылға бұл механизматын токуы дамыт, ол механизм қайда қол өлектағы, ол механизм толар өрті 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 Көрешілер бұл бағасты ватсапқа ремен деген атыққа. Түрдіңікке 14-39 студияға барын өмерге рейін келәрін. Бұл манна бапрос бар, бұйты ануқа бұл түйірін тарих бұтша түйірін үлхен жақталарын үлелерін жаға ғайырын туғынан соққуын қаған тақсар еді өттір. Оның құқын білген үртілі айтыр, дұмаға. Үті бапросу көтіқ пүттеті Арағына тейдер кейдерлер бұғыла құрықтыр өтті үлі шаға қалын жилдер. Тоғай таққа ұлықанның бігі тоқпытығыр оқсы бат, хембір үлі әпі күрдігілер кейбет тейдер. Онтан өте үлі әліқпет тейдер. Олғынан баран әнік өтті ғыздарсыны тәхімінгі жақтар үлітен шаға, чира, кене детігер отығар, онына дұрып етер үшіге өрттерді Окон кирек тәк білген үрдіген жүр. Ача пака кирелік бұла білген кетеді? Ете қайдақ болу енді, өсәне анағыр? Тоқ. Ете өсәне тәкерін үләді жақталарын үләтін ақсан, жағатын ақсан? Өте мен өне үйбін, өсәнен тұрдығы кодекске бар. Оның құрдық құту әргөрлі өлтшелер 35 час өлік тәк
чордон час була на ерки у дюче буде 5 час. Вона була на голова би тельте битер п'ятницага, он келінде, вона була тон. Тегрігер та хокон би хабар те бір, на тегрігер мен би колу так. Эти манатаны Элдархан тегрігер олорджон үлелер камныр көгөн күйүрдерге ме болгом туурды. Я нуха урбандан жыртыныга ыңырда. Биле кеги бетин ологон үгүтүн топсарыргар күскөл элестегана дохотун элбетерге кылынгана бу хударыстыва көмөтө күжүстөк болууди. Эти кайдак болуктагы чатур бу тыки хитет кайдак үлелекте. Тут тыки хитет үлелер те эпитин курдук программа урунна бу именно вот начинающим крестьянам ден бели бар дите хул. Начинающий фермер, молодой фермер. Эти ага моя гара туктук нарлакты монетарыда бүгүн эти холовор туктен кредит бир якка ден үлгөтнө. Маңнан ихнайда маңне кахамар дер ки любой дар начинающий ки туктак чита хоккал. Гарахам бол. Олхон бихи кеннерге қатчы берен, маңы кредит берен үлгөтіне терген үлегі тек қынаны жән бұл простуралды. Оны, Иван-Абай, оны күшкөбілетін, дәлші үлеті қарыққы жән, еремін әлгі жән. Деме, үші бабы просты қарыққы жән. Аты үші үлеті қаддық бар еғай? Этінде мен механизм толқыдың ұқтық бұл әде? Та переработкаты нен күйірде қынаны? Этінде қолы бұр үкші, тұғы қолы бұ Ну, тулдеры толорти едди бакка да хаме бүтүн кондиция бүтүн бакка бит. Ну, эсе не полный цикл бул. Алар бүтүн үтүнү орон беги жоңго экологиялык чистоту продукцияны бере алат. Бу жерде мен кехите колор маны переработкалы бул сөйлө таккан бул. Колор генере бул батак анагын маны колор переработка бүтүнүн барта кирен. Бәрде конечно тугуну чого мартин ну жерде мен кемия атын кия туран билбет. Кистел кистел болбатак те кайсыдан продукциядан бәйти нотут арабы ренер тиер кана хачы. Ол бүгүнү бүгүн анала титеринен жанатта дити. Бәйтин хачы продукция бүтүн албетте таптан бәйтин бәйт хачына кана аңыз токтак бит. Анын оңрон тары продукция албетте. Бир бес жыл кадылы, бир бес жыл бит якынын толор вакыт. Эти ырак эн хатарны электр бит бияга, например, переработкалар болгон. Ата арыннан ары, ары үттөн арыннан оңролор болгон. Атынын оробокторо. Атына оңрок кыхтыра хогунан баран хим бир жана хым багарар билген олихин. Элбак ага тастан келер элдерин бий тоттон бейбит испитен күхүт так битине, элбага оңор дак бутуна эреттон жон бейден бу оңорон тахар ахалыгын бейдин ахалыгын сире ордугата болот. Доробияга даганы төлөймөсө таксардан тох бар кайсыкандан бар нордук эти. Таспаттар онотан тан төлөймөс ата таксар бейби жомо дробай аха бейлер ахыллар дебит да онотан бу тетелер жөйлөн жактаалар эми бике оголорго биле ого ахылга осколага этини осколада болдум балыгада болдум эми ахырастар эми таксан келер болот ди арыны онотан билин бары билебит кии ахыр ахылга онуркты кеңет орку курдук хлебта арылак сахырнан топпоппут уже араа бартан бат онон тине бартан эти хлеба печенияга да болдун билген араас продуктунун орун тахаранка албагата жинано чүрдекенник ырытан механизмны эти араа бартын кадере манды кайынры канады да оны мен эсе билетимете оны бүгүн эметен тахарды оны нехлектерге туризмы оны ту ну бели кустарда этулени эме вакт эбетин мекка он күхүт дак жетем алаты деремини тугар эме күхүрү үлеме таккар бол эти дел ото ичинде туризма генерига каддак бихайдак деханаты каддак улла так битинде барады бу билген оттон нехелек барата улус барата бу туризмы генера хатыр ичи туны кассети бол битарат да каддак барыкта айтчу эле деханаты туризмге же Ото билген биги гана бит ырак битпет. Бу транспорт нерос хоп бутем ел бак онна. Ырак дерге тийге чакылып бара этнотуризм ден харыннары кадилерди. Эти тогонлар да кочет этеллер эте. Державынын эң келен агалтык бутем. Очолор көсөлөр. Осе очолор кетелдер эте билген да ол бар. Онна бу этнотуризм денге то аяк кегелер буллаган ал бак болбата. Огунан баран ичи балыктагына онна бултагына келелер бит просто балдар экстремалдуу туризм экстремалдуу туризм онотто
Hürdağa üç ödük iti bir xiyanska idare cigenler. Cihandan olur olur. Öyüm efen. O rayonlara. Покровск айдар, Қаңаластар үш айдар күрдік көстелілер. Онна татты үрді ұлақан дегенен потенциалла. Енне ақалы тоқты ұлбақ ұлақан ғұры ашалар бұд тақсы бұд отой тоқ үйір. Ұлақан энергетикалы ақыр дегене. Оны ұлан қаспидде район бәйті арағынай уникальнеста. Оны қолабырачы Қаңалас ұлығын қачығатығыр Кулаковский хуруга хурулу бут. Ол эти интеллигенция хурулу бут. Булатын туспа энергетика ла. Тунны басты коллективчество кербесер булды ади хатика. Аны ити хитинтен барда элбак ханга хүрән таксы бит хайдыга. Сөп билеген көрәтчи бик кытты хәрдетләр. Аны стегәнгә алу. Истәбе тәтә ки хәнә. Драбо. Бу усалдан дип сөйләп тапна чими гөри горышты. Яра. А бу мәндә кемәй дә бунчы. Kolaborativ bir oruma kısım otunun oru kanadı. Bu bilin kimi su olu hikende. Destek on oru kanadı bir oruma kısım otun. Onda kasta o canlıktan etlerin yüklerin tutan o bir oruma kısım otun önüne biten bana siyir kuratları onda kıtayları önlü manlık çoktarı kaçı yakınadı. Kaçı Allah'ın canı da ne kutu bunu düşüyor. Ona istiyedim ben. Benim bana şu yüreğe bari hey kuratı giren olur olur. Ona kuratı bunu öyle bu bakalar için diye de huvak öyle de huvak oldu hem Allah ana. Benim bana öyle atta vakzalı geliyor hecanlı. Kaçı ana bunu tüyeri yapacağım da o suyu öde. Ona ilk kaçı da var bu vakı olur. Bir ara bu kasam olsun. Kayanda da duhan adı var. Şimdi bütün sakahere var da duvar sonra da. Söp, maktana bu terenkel bir Aha, мақтанабыт санауын лесі бекер, декір дек тұхан алақы тейте? Бүгін Идар ханым ян алы тейте ретті, тәрелілі қағайсты бағы күшке өбіл бар еғатен. Олар өттір бейі перерок көптен, бұл тәрелілі қағайсты бағы чәрес өлі сайындар еқтақ бітті. Мағарын әтен ағарбытын көрді бастан бәвіт тұқтың қай еқтін нәрдің, оны білден тұрар көнер болақтың өсі даттасы терге тағарық бітін сөп болады. Тоқтарын производстволарын айналарыгерден анау бюджетке қатшы уже кейрен тұрар. Оны болды ана Марын Метен Харбетін көрдік ұрут. Қолабыр ол қатшы сүйіс төбелі ақ қағайстоларын үйәбіт әбіт болды ана біліне ол туғын күтчатанлар білін үйбі бес төбелі ақ сүйіттен қағалаған дейін. Ола бетер республика қықтақ фермердер тұн ұжы хайдан әрер фермердер үйбі бестен төбі Пашти бары кейрек тақтарым. Сөп, білеген кәлір түйем әқпетігер, күнді көрәшілер біте хеге етілер күтігер, құры дөк бұт, оны хеге етілер күтін, хесаналар күтін ұрты әқпет, онын бұл мәнді құры бұқ күтін білеген кәлір түйем әқпетігер ағы әқпет, күнді көрәшілер біт білеген қылғыз реклама тұқты бұт, реклама көнеттен қаяндағыны ерсі әқпет. Қарысырге қал барима. Патриот бейтін сыйлығыр бірінелі қонны оңыран тағар өлеті кен қабанына сайдығы көмілі өк болуқта қонны көмі бар еденілері болу дейір. Ген саналақ пінден бейхи күрәтші бітілістер. Ағыз 914, 217, 12, 12 бұны мәрге бітілістер кеттен білген саналары атастығыға, өлістігі, оныттан ұрытығыға. Кері біт бұты хүмәк бітер күрәтшілер біт 12, 12, 39 нөмерге мәрге рен кәлінген ұңырым. Бұ бір күрәтші біт тұй ерігер олар өрлі местесін ағайыттар кескелі хуқ болу дейханы бін чағыны. Джон Урбанниктері олы хен әлбәтін Тоді урбаніктар әлбәт енергеті әмір бақ простурар әті үлелі әпетер атты. Урбаніктен әті дегенен түн бары болды. Оны месінен нәхелек ғылабаты әмір күшкі үлеліттен өн орыйуын месіне егер әмір үлелән оңлата урбаніктен түгір беге сирқа дәстінің занимасығында. Оларды бары фүйейті бары бұтту, үлі құртыл кейінді бары бұтту. Оның бұл батын көрді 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 туризм балықтақ, оны промыслы туақтары дұғы топқаларын барықтақтар. Оның бұл
терен көмүлген оны кинди батарын деремин такай тагалам мен атырыбын омоспун токпун огурбут келип бенеме рактара беттага аларда соңруу бул бакка батырыл этемени бар эми батырдын теме проблемам тунеме көрүн туран барты учоттан туран оны талан ол эле бехелекке канникөнө тилтер актан хетерин канник кимге кол буруу жогус кайта хан керман туак бара деп иткен маны орьоннарга маны оңурок кептен киллер якул тек кеп болду онтон ише рак болур маны бу продукция накалар бар себестой механикен хабы олгон көрөн өчөт тамар олгонан бартан ти агропоис ине программалар кир хаджыптыр дегенме веретиге бар хаджыптыр осынан тыга олор жондор коракка олор жондо обеспечивать дылар була де то айта канан коракка хачы хачы тактар то айта коракка олор кесеүнө көрбөт очоккай кортосканан багалар дубат огурок огуротун халынтан дачы терлордон сатып олентен би бу корапбут үсүстөн такса кейине бу нехелек колор жондор тыхергер олор жондор хачерге үлөкүскө барыктак болонбут да онук болор була тем более билген бюджетине эге тен сокращение ну сокращение дилер эти кыртык сыга муну жоңго би атынык өйдө тахатыбык кына батон по факту онук кылыналар жондор колбурок айтдык атын элбахты кетерлер ине эффективное управление деген бат да де билин элбах онук тонкая онук сложный вопрос дегенен тыхиргер эти билген бастыкы этабынан тук барда де бала дроби харстабын системетинен эффективное управление эффективное бюджетное расходование деген келер атыбыт кыжыкты оттон участковый балыгалар билген эти федеральный программага модернизация кирер программа тыгар 500 такса миллиард катчы кирергер туганан бибана билген тухаяннар ити кээ аксаанынан көрөн участковый балыгаларга филиал курдук оңорунерелер онун врачебный амбулатория курдук келдилер онун федеральный фельдшерская акушерская пунктар деген кыжык отто кистелеңе хо бити илтүмөнгө кастаан элбактык мунях оңордубут бу елена христофоровна мен туспа улак артикалар туспа ми бүмнен хастаданы мунях тербиттере угунан бантон комаюхентан сокращение хаттюсан такса дей билген ки аксаана деген болобот да онто мен ана бир бүгүн выступление тыгар айсен сергеевич бу оптимизация тугун ары хымна тархыловтан муниципальный терилтага каспийди балыганы буатын ырытан көрүүнүнен ону бул ана билген бу госсовет болбута бугатуртагат онно айсен сергеевич бу котугер кимте ырагытар бөхөлөктергер камнас туга фондата кийитин аксаанытан тутууга кок барыктакчы ити хүрдө алган камсаганнары ону улар тыылары келилерер токтар вопростор баарыланылар ити күхүн этилебиттен ону бу билегенге келен балгыня колобура бугатынатын мен ана бар бу күндөргө ошо улахан тох бу депутаттары кыттыгылах үлөлөр ошо барыктары дияныбыт онна бу оптимизация деген аарда штатный расписание болботак бу тох элбак пайделеринен токтан олурор эбетер ити тугу фтизиатрияны ылан көрөрейп боллака биги бу дальний востокко жекуске курака хамай улахан тох туберкулезный улахан центр туппупут олготугар буллагана эти коту эргимте бар туберкулезный балыгалар кабылдыбыттара ол буллагана бастан биге мен утарга жибтакпыт той така элбак кеүлөтө окаалар деген онтуып буллана билген ити хаңа ирде билинен хаңа технологиялар киренер хаңа эмп том бар болон хүрдө улахан тох камсаахан үчүгө өрүтө көстөн келди күжүстеага күжүстеага огунан баран ити вопроска би ошо правительствону кытта үлөлөрге баланакпыт се бияка көрөтчүбү кытта дейлер аны истегеңер алло итеке анан эстебит бу жүгүскөдөнбу жибергенбуанын бир айтууда дотация болор мен ана бар хакыригер катылмады бу бир айтуу болгону эттерин огуроттарын анан хатаатуптар бакка эбетер олуктарга тыаанмаа тридорого продают онун тогузу дарпы хенелек тыгыптар овощехранилище тутар бул забойный пундар тутар онда ер кан тогуз деген агылан баран онтугдын
Кеткен ол аранжында тартылар, бұл нәрене ақылдыр тоқ адаммады. Бір хақа кірген онды ұстаққа. Себеп ренкел бекер мақтал. Аха, Владимир те мен сыға деген бұл хақа кірі олыс әлбәк қатшыны бұл тұй қайыстырдан поддержкалағаға көрір ол көрдік. Бұлары 10 миллиард әбіп бұлла бұл, әме 10 миллиард республика қатша. Онтан әбі үші федеральный программа кесемет 1,5 миллиард көрдік қатшы кейді. Оның осай бұл тұй қайыстырдан программы 11 аңар миллиард көрдік қатшы көрілім. Дәғір баққатшы оның қолабыр атын регионлар, оны істестілер, олық соғыялар дағанны, оныннан дәғ қайырлар, ұмсыралар дейхін әді қолабыра. Қолабыр Дальний Востоктан дағанның, бұл Россиядар дүнен дағанның, бұл регионтан ағардас берер оның әлбақ регион ұлық, оның әлбақшын берер. Аха, бұл күрәтші бұл түсі үрерхі. Үтшетуір ұлпыға үйт тұттырбат, бағаны қайыстыры тұттырып болар дөден. Мен 10 сылғылақпын, оның күре базы тұттырғы тұқымы көме субсидия бар дөден. Оның тірілі қайыстығының үйірге Hürbe 5 töbettin söyle hacan odu, ebeter sürbe 5 gınırı nıhtakı diyen düşeni şöyle baharını. Onu hürbe 5 gınırı nıhtakı diyen. Gınırı nıhtakı. Ondan ılpı xalarga diyen, kılavura anala titirette töbeti gör diyen, ondan bu lana kılavura kendi ütüger, ütünen barayın bağırın bu da terililah kayısla terinyen nadı. Beyte terinyen. Beyte terinyen nadı, ebeter kimeri gıttı kooperasyalan, ilk kolbağın konunan da kooperasyalan terinyen nadı. Otun nük terinme takıp ne? Оттан төбетігер олар ма? Төбетігер олар. Ана жүйі үлгі төбін кетеді. Оның көні базаға түгін оңырынғы программа министерсеге қазияшты өші ұлатынырынғы түгін әлбәтінірігі ден өмі көрігі. Анау программа бар. Анау программа бар. Сәйіп, нәлік айы переработқы сұғытайры бар болылығыны үйт ас бұрдуксе дәлігеті, жәт жоғына ол бәлім бұрдуксе көрікка датыланыр болу әті. Үйт тұттарарды жүн қосыз перевозға қатшы тұту сұғатилер ұлысқы тағылыларын дейін. Тұны мен экономист көрдің әтекпін бағарауын қылауыра, қас нәлік айы переработқы сұғытайрыға барысы ұлмаққын. Оның бұл анал абиом нақ болуқын нады, ол абиомғын перерып олық қалағын, өсі бұл район кәсетшіншілі әпетін көрдік батарихын нады. Оның бартын аған ғоттан ағардас нәйлек айдянна нәреден бол баққа ұлуғынан дұу әбетті қасты нәйлек қол бұғаннар дұу өндік өпсі өндік кооперация өндік қамсағын тәрек тәқпіттен оңды Первородка конкуренцията сух сайдигатал спад тен ханаларын дестелер бит. Онна, Елена Христофоровна, ете, бұл манна нағалбақ ете бартын, ете аған аспопыттан, көтер самолет ханатын аға өпсен қотулыс көріған ден. Ете, тепчері болғар әді бар еті ден. Сен Сергеевич, федеральный тағымға ете ғына күтчағын өрілі хиджарын бары біле бет, қазыққа сайттарға бар тұғырылан тұрар, оқырды кече порт, аэропорттар, олар тоқтаргар. Аэропорттар, азбордаргар. Онна, ете, тоқпары, бары үмпігін, жіппігін бардын үйреті әжелар қайдақтан бұл ғенені көнер өркеген. Онын, мен ана бар, бұл тұрқы менен төрі олар үйлер бар бұл ұқтара дейін өбін. Онна, хамы өтті бияқа, ете, ұрақ бұтынан республика бұт территорията кеңінен жағамай дүн вопрос. Бұл республика бұт еңе. Федеральный тағымға ұлыған қораттырғы көріңі бұхардылар. Да ұлығанда мекепсетейлер болу айтып біттір. Үнтім білеген жіне болғымта ұрылуы дейін. 16 аэропорт тұтылуы дейді де оннан? А, оннан аэропорттар тұтылуықтары текси ұлыған Тығына білілер, настроенияты кәлбет, бетеретақтына ғачы, бұл күшір школаты, интернаты ағылдықтығыр баран кәлбет. Тоқты олаған дабарғыз күрдік школа, олар үшуі байсловия өрені әйтеларын көрір ке өрер. Ете, хайды бейт түрді болар, олағанны күшке баран әрер, тұтуы вопростыра. Бұл күрәтші біті мегүрер, әдер үтчет сөйхіттен тәйдді, оның әдер ғалғы сөйхіті бөтер қатшы бір қанады тәйділдір. Дете, қайдаға әдер үтінға қылы дете. Тәйділер өлігін бері қанады жанды. Қайдары вопросты. Ата қолыбыра, жону үші ғатар сылқы деген болады. Әдер жоңы. Молодой фермерден бар. Молодой фермерден бар. Молодой фермер
сөйінен жартынан әрілі. Оны бұл бір көрі әтші бітсе бейтер, сұрық-сұрық қоту құқ деремелері тоққады, туғата, тағарбаққа, дата әтсерес елор деремелері әйеққан ады дейлері бейті. Ити вопросы, отур-отур көрейін тақсар, беге тоқ үлтімен тағымыңгар хүддақ, күттяқ кепсетлер барылар, оны оғына бар. Инне нәхлене дебәйтін түгін район тағымыңгар ұлақан өйдетүйлелер барынлар, бағар болуын, хөпті болуын. Отутту ұйылақ, олын научисковай балығалақ, деревінлер күтті балылар. Ол үйтінлер бір үйті қадері вопростары өзгеделілер, оның бұллағына үйті кәнеке, үндеке ғыларға үйтінне әлбақы кәпсетейлер баралары болу дейді. Білі бөдің сүті құрыпты? Бөдің сүті. Оның олың ұрақ бағайы 500-500 километрді әргі оларын әрі бәуіні көрілілер. Сөй, бүгін кәлінгет бұғырды ханалар бүтін үлестіп кетігер мақтана бұд, өтті көрәшілі бітер айтыларығар дұқырыдаты бұд, келінлер ханаларын дұрытты бұд, онында бұл манна нағашы әғарды кәлбет ленскеттен депутаттыр бітер мақталуынна ғарды деген. Қаянда ағың дейбіттер. Алан қаянда ағымын. Сөй, балан, бүгін үлігеттігер әйеқа мақтана бұд. Сыданы сетігілері бағарауын. Күнді көрешілер бұд, бұл кәлір түйімек бітігер, кәлір кепенші сүрбе сылғы білдерілі бұд, патриотизм сылғын тұғынан кәпсетек бұд, онында механалар күтін үлестің келін қарауын. Нам повезло, перед нами ярчайший пример нашего старшего поколения, которое выстояло и победило. Нам есть кем гордиться, на кого равняться, чтобы дальше развивать свою республику, свою страну, не сомневаться и смело смотреть вперед. В год 75-летия Победы особенно важно взять лучшее из героической истории нашей Родины. Патриотизм солдат Победы, подаривших мир всей планете, должен стать нам опорой. Учить нас, не боясь трудностей, строить будущее нашей России. Чтобы еще больше укрепилась эта глубинная связь, чтобы эти истинные ценности обрели еще большую значимость для всех нас, я объявляю 2020 год в Республике Саха-Якутия годом патриотизма. Ағайты құрдық, Ильдар қан кәлер 2-ші сүрбе сылы патриотизм сылынан білдерді. Оның дойдыға бірінелек болу, дойдыңға таптал, етенне дойдыға, түрәбі дойдыға тұйырігер тәнден үлеләхін, оның дойды сайдытын тұғығыр бейкілаты келдері. Бұ барыта білден тұрар бейге патриоттен тұлбыт еркені. Отын, бейге дәр үтчет патриот, білінгі кен патриоты деңі тұғаналақтарын істіпіппет. Олата, аңырдыз, ол дұйдығы бір нелі әкірі болу ден болбаққа, білінгі тұғы күйдіңінен бәйті көңілі әхіннақ болуқтақ. Сайдысын тұғығыр бәйті үлі лектәк, онына ол үліні сүрінліқтәктен әтілләп. Оның көрешілер бі тәхігеме білген бігі WhatsApp-пүт нөмерігер, бұл бі тәхік түйіміктер төмек бітер саналарғыдың сұрыйын, бұл патриотизм сұлыттан әйгі туғы кәті әғіті, қайдақ болуқтағы, онына әйгі ханаларғыдың істәуіт кәті әйгі. Білген жан сәрге ханадың істек. Бәдім абычны, конечно, ақа мерен. Тоқа долары паппым ба. Үлдігерағы аты әрге өрінің бітінен барған манна үлдекел бітімде. Патриот кейгі де болықтағын? Өтіп бәдім, дойдутын таптықтақ, бүгілерін ханықтақ, бұрытын өдді ханығы жықтақ ұрыққұны, например, например. Тұның көтті, конечно, әбәғін ағатын иедім. Патриоттардан сағатын сергер қағалықтақ. Қайда бұрылақтық? Ой, оғы Өйдің еңігер ескен толыран үнчі бұд? Толыран үнчі бұд, нағы дейтін әйбіт. Түрәбіт өйдетін таптықтақ, ұбастықтақ, ой. Ну, вообшым, где бы он не был, он должен всегда хотеть возвратиться на свою родину. Наға патриот. Ал ұрғайда? Отын түрәбіт өйдетін таптығын. Дайжы қоған сұрыйын түрәбіт өйдетін таптығын. Сынағыр, Бұ өйді білесі қайдағы үрдіқті жоңы әрге ға? Бұ қатын сақалы үйті үшігі нұрот үгістарегер үйті бі төсі үрдік сайдың нәді дейбін. Умны мұқпытын нәді, ғыламная сақат, ғыламная хақабыт тұлын умны мұқпытын нәді, күрі ғылықтың сағылан. Арчы жетін әлбәті тұқын ада ол, яны.
Атан а жөнөң аннар ата хин духовный хоски хайдарулла. Төрөптөр жаркыныг тактар оголорун кетти. Во всяком случае би тоқ болдук бати. Советское воспитание лагендер болдук. Ну и соответственно тоқ общественные организациялар илмилер бар. Дети города крачилер бит саналарын ихитти бит. Онтон хиги тоқ саналар кетти эмие хуруюнген эсетөл эңрабыт. Жантон күн бүгүн бу патриотизм ден дайдуга беринилер болу иннигер күстөлөлү элжар волонтёр этчат ханат инстиян анын бүгүн бир студиябыздар Алгыс Петров үчүн баалсын. Деп Алгыс. Түркен ханат, Түркен ханат, анда керонгордун кез. Эми бүгүн Элдархан Кохан этитер хэрдик. Жылжан. Жа ордук тугу жок батып элете эттик. Атон Элдархан мы таныз кыгылга ток блан барын кепсете. Аны бу аныз кыгыл кетенче сүрбесел бу патриотизм сыла булары девиттеригер бу республикабы ток бар бастын жоннора. Наха Аллах көхтөктүк ытыс тагымтыра. Алата анавар бу этинни капита бихе хорунак, аны бихе эм бир маны надалах тиханыбын. Сап. Ато мен дайым буллагана бу кыйы волонтёр болобун. Бу бүтүн нерсе сыятагы общественный хамсахын руководители болобун. Аны механабар бу аны ыскыгыл патриотизм сылы болуп та эме наха чугай тоо жетирген бу кыйы хаттуун бес сыла. Бу биге сери кытылах ветераннар бытыгар хомуёк ен битек болур. Тоо жетирген битек билейдер тоо жетирген билеген самый этергедлер дере 95 96 астактыр. Мулата кенелер бу анага састыргар серике бар бут оголор болулар. Сеп аны иннегенен бу бигиннигине бу келер көлөнөлөрү бу сери кытылахтыра иппит такай бут боллуктарына. Бу сери тухунан кепсеннер кайда бу олоқутун сеналан бу эдем нактык олорун дейит боллуктарына билеген биги уже согото халы курдук болот. Этергеле истибит жон аны кепси. Да, аны билеген биги бэбит ити кырджыгы кепсех тахпит. Олеген бу аны кыскылга биги итини улаханык чопчулук тахпит. Бу холобор биги кыйы волонтёрдар боланмыт. Бу догордугу күнүгер анан хасбирди ветераны корак колор ветераны керибит бит. Эмнегенен коракка бияка түрдөн агыз ветеран калбыт. Аны үчүн не ветерандардын эмне дорубиялары комуёк ыйынлыгын кара мөлтөк. Атан кампат да жондор баалар, ондан сө бу собус сотоон олор ветерандар эмне баалар. Улата аймактары токтору да. Ачай үлөгө сүрүнө токка болор. Бию үлөбүт сүрүнө ген бу хэри тухунан бу этергелчылы такана исторической памяти халарарга онна бу эдер көлөнөгө тирердерге ден. Сап эннегенен биги билген ветерандар кытта сүрдөк көктөктү күлөлийбит. Аны ханабар бу аныгыскы хылга бу биги бевит волонтёрдар эми проектты куйду сылжабыт. Бу ветерандар актыыларын видеоролик кына устокка ден. Утук бар ветерандар. Сап тоо жерген билинге эдер чат хумуёк ийин ити кысылай кинигелер таксалар ди. Бу ветерандар актыылары ден ону ахбаттар хумуёк ийин. Олеген биги бу YouTube каналлар ян, олар Instagram-га хадамит сылкалан, этинник. Бу келер көлөнө гана. Келер көлөнө гана анан умнубаттарын гана. Тогой жетерген бу хари туунан кумуёк ийин наулуханны улартылар боло туралар. Холобур бу балаганы игар Европарламент бэти постановление лабыта, то есть Европа дойдулары бары. Тохтен бу хари болбутугар буруйдактар бу нацистская Германия на Сибирский союз ден. Улата бу биги этергетле эхелер битин, хосе эхелер битин да буруйдулар. Нацисттер кытта бир хайс хатыр оралар. Сеп аны итинник буулара нахал бах раз видеороликтар эти Украинаны да кытта хана такына Латвия, Эстония, аны вообще вермахт ветераннарын уруйдулар хайлылар. Аны бу итинникке бу чопчулан такына бу эдер келүүнө оскулагы үйөрөнөр оголор аны өйдөн халыкты. Аны өйдөн халыктыр. Чотугар өйдөбөтүн тугар бир кайда күлөнү дек тактып чотугар. Атын чотугар бихи булана бәбит сылбы сорок бут бу исторический памятен. Исторический памятен бу көлөнөттен көлөнөгө келер атерге информация болур. Сап улата бихи сылбыт бу хас бирди холобур бу волонтёр, кыйы волонтёра бәйтин аймактарын, бәйтин историятын билек тактын. Улата холобур мен
бәм қосы әм қосы бәм историетін білеммен қайдақ әрігі сылжыбыттарын, сирекемер қайдақ олар бұттарын білектақ бенден. Оның бігі бұл дойдыны таптырға патриотизмы етебет. Тоғы детерген бұл үскөтін тылды түнен көрдіқуіне, бұл бігі үскөтін Москва ең доғыттыр бұтығыр нар етебет тек ергәмет. Бұл бігі минус 5 градус, 6 градус қолыры бұт мұрыжыны сейбетте. Ханан көрін, әрекемегер оны мәні олар бұттыр, условия тоқтығы оны кенлер сөйлелейлер, бұрын туғығар. Аны не ханан көрдіқуіне, қолы бұр бәйтін бұл оғы бұл Оно ханан келебін, қолабыр, бұ қос әбәм, қолабыр. Соғытоған әрі кемегер қалбыт, имбелі тоғылақ, да? Оны әрі ұйарқаттырын барды насбыт дейін. Оно ханан келебіне бұт біліңі тоқ бар ғыры... Бұл қалға бұт қалға бұт қалға бұт қалға бұл бұт. Әрі түйел бі қатей волонтердір? Бігі бәбі түлебеден бұл сағастан сағалатты бұд. Білеген болдағына бігі құдығылғы үліңе федеральный университетке бәбі тәделене бұдын арайды бұд, онына ЕТК арайды бұд. Онына үс осколаға арайды бұд, көрді осколаға, оны тәне өсі ұлыстар әме күттіғын әрелдер. Негінен алдан ұлуға, мирный ұлыстара, сүйістен тақса әме волонтердар сұрыттар бұдтыра. Ол волонтердар келін әме әте әуірі бетеләндергер ғыджан, Сәрі бітіранірі жан... Историяны қалдырылды. Аға, историяны қалдырық тақтыр, оны бәлірі өрдек тақтыр. Көрекшілер біт кеталыры бітсе, бұл қайы волонтердарын поисковы үлінден көрдір үлінден жақтан ақтары дөген? Біхеге бұл бүтін арсығытағы сесіні қамсағын болы өт волонтеры победы ден. Оны біхеге әте поисковы түнен әме туспа қамсағын бар. Поисковы движение России ден. Әскөтін поисковы түгін әтір болақытына бұл именно әрі бол бұд сірігер қағағын әтір болақытына. Олының кенелер жарытанына. Атын біғеге болдағына поисковы атын әттінен көрдіқына архивқы үлі болдағына біғеге оның әме жарытана бұд. Архив үліте. Ола ата бұл джек әрген историятын оңырағынға біғеге әме жоңы көмілі Қолыбыр сотырутағыта алтантан, амалу ғуттан бияға бір күрджаға сәрі әріп біта. Бұл бәйтін ағатын бұрата әріге баран өлбіт, олыны өлігін бұлары. Оны бігі бұлағын кен еқі көмәл өспіп біт. Архивтан документ бәйтін тағар бұп біт, оны бұлағына бұл сұрға соқ сүппіттен документу тағарын бұл. Бұланылы? Бұланы бұп біт. Түліпен өт нөмірін көрділер, бұл қытты яқпын бағары бұны етен адылақ бұл әділер. Өскөтін әхеге күйі волонтеры болу құтын бағарар болу құтына. Әхеге волонтеры-победы.рф кен сайтқа бәғіт регистрацияланы құтын сөбет жағына бігеге әхеге даны күтін көребіт. Атын өскөтін тоғы әбірашене лақ болу құтына бігеге нөмір бідін қынна бар болу құтын. Атын патриотизм сылыттан бәнт туға тәғанын самы сүріне? Мен кәтігін дейін, нағал бәқ бұл әріге сұғаннақ әдір көліңіға тәрәңдірік. Әдір көліңіға. Сәр жалғыз, олық бәр көпсәннақ кейі болын бердің, онын бұл үләғіт кәлір сылғы қаяндағыны үті-үті мүктәк боларығы бағыра бұд, онын егеден сәрден бар волонтердерге барылары мақтылы. Күні көр